lqaɛ. Ce costume cravate dinna, nekk ɣileɣ d ccix n lakul. Yella yiwen n umɣar, yiwen n umɣar ɣur-i. Nniɣ-as, Xlil, nniɣ-as, nekkini di Lhend i lliɣ, sɛiɣ 800 sna. Ini-k 800, Allah ibarek. Ini-yi ɣir d ṣṣeḥ. Nniɣ-as 800 i sɛiɣ. Nniɣ-as ad d-awiɣ 400 ar dagi. Ini kan i daɣen ttaṣen, nniɣ-as tefka lḥukuma amkan à la sortie de Tizi Wezzu, ad ttẓerribeɣ. Ini-k Allah ibarek. Ini-k, a ziɣ d avitrinaire winna. Yuɣal yenna-k umɣar-nni yeqqimen d bu ukustim-nni, yenna-k, d lmal i txeddmeḍ, nniɣ-as ih. Nniɣ-as, yenna-k Allah ibarek. Yenṭeq ɣer winna. Yenna-as, ata, ad txedmeḍ ɣer wagi privé, xir ma txedmeḍ ɣer lḥukuma. Wagi melmi k-ihwa teffɣeḍ, melmi k-ihwa tkecmeḍ. Nniɣ-as, acu i ixeddem? Yenna-k xeddmeɣ vétérinaire. Nniɣ-as, Allah ibarek, yenna-k ad xedmeɣ, nniɣ-as ad txedmeḍ ar tlama. Nniɣ-as ad k-steqsiɣ, anida tekkatem dagi tisegnatin i teslan? Yenna-k nekkat-itent da, nekkat-itent di taɣma. Nniɣ-as non, mais yenna-k, nniɣ-as plusieurs fois ssawalen-iyi si l'Algérie ar Lhend, qqaren-iyi-d ad tḥajjit taɣaṭ, tislit, tafunast. Nniɣ-as nekkni nekkat-itent di Tbucqar da. Liban qqaren-as corbeau, boros, antibos. Yenna-k a monsieur, semmeḥ-iyi belli kan nemxallaf la médecine, nniɣ-as non. La médecine à l'échelle mondiale, ça veut dire que Marikan ar Fransa. Dɣa rriɣ-t ur iẓer ara iqaḥ. Tura meɛna ur as-nniɣ ara d lekdeb. Ugadeɣ anida tt-ixeddem dagi. Balak ad temmet. Tura tzemreḍ ad d-taweḍ ur. Good moyuti, handu handu, singari moterine, aprengolo sigari, mama handu, shangu shangu, perigomando. Miza, mizarika, porgabayu, handu handu, singari po. Ad ak-yaɛfu Rebbi, ad ak-yaɛfu Rebbi. Tura, isem-is tura tutlayt-agi i d-temmeslayeḍ, tahendiwt-agi. Ana. Axaṭer nekkini fehmeɣ-k. Mada bik ad aɣ-d-thedreḍ ciṭuḥ s thendiwt-agi. S thendiwt? Tahendiwt, tahendiwt. Tahendiwt weḥd-s, taqbaylit weḥd-s, taɛrabt weḥd-s. Kombole kamayu turi changa pari kamastu turi finga. E prongo handu, handu handu shiri kamaynunu. Abondo bondo shiri kamastu. Pingo pingo shiri kamaynunu. Handu handu shiri kamastutu. Dondo. Alyodo, alyodo, alyodo.